Khangela i-slope se-linear function ecaciswa yile tafile isezantsi inamanani. Uqaphele ke le tafile inamanani ukuba inemini ngapha ngasekhohlo, ibe nexesha elisetyenzisiweyo ngeeyure, ibe nemali eyamkelweyo ke. Le mali sizothetha ke ngathi sisebenzisa irandi thina kuba iidola asizazi thina, asisebenzisi apha eMzantsi. Ngoko ke masiqale sicinge ukuba u-x no-y wethu apha uzoba yintoni. Siqale sicinge ke ngoku ukuba xa usebenza iiyure eziyi-4 uzokwamkela i-54 rand, kodwa xa usebenze iiyure eziyi-8 uzokwamkela i-108 rand. Ngoko ke into enyukayo yimali oyamkelayo xa unyuse iiyure. Loo nto ithetha uba iiyure azixhomekekanga kwimali, yimali exhomekeke kwiiyure. Ngoko ke baphinde basibuze ukuba islope sibonisa ntoni kule imeko. Masiqale ke siphinde sizikhumbuze ukuba islope yintoni kanye kanye. Islope besithe linani elikuxelelayo ngokuba umgca ukunyuka kwawo kukangakanani na. Ngamanye amaxesha kuke kuthiwe islope yi-rate of change. Njengokuba kusithiwa yi-rate of change nje, ibonakalisa ukuba xa usenyuka kwi-x, kwi-y axis, ubheka ecaleni kangaphi na kwi-x axis. Loo nto ke besithetha ngayo xa besisithi i-change in y over i-change in x. Ngoko ke funeka sikhe siqaphele ukuba sizoyijonga njani na le imeko xa sesibala ukuba sithini islope. Usogqiba kwethu sicinge ukuba islope apha sithetha ukuthini. Into ekufuneka siyiqaphele futhi ngaphezulu, lo change in y over change in x, xa simjonga phaa phezulu, isixelela ukuba imali esiyamkelayo itshintsha kanjani njengokuba iiyure esizisebenzayo nazo zitshintsha nje. Sijonge ke ezi pointi zimbini, u-4 no-8 iiyure ke ezo. Siyazibuza kaloku apha ukuba xa besiphangela mhlawumbi iiyure eziyi-4 sitshintshe siyophangela ke ngoku eziyi-8, imali yethu esiyamkelayo izotshintsha kanjani, okanye izotshintsha kangakanani na. Lowo ke ngoyena mbuzo ubalulekileyo, kuba imali eyethu itshintsha njani xa sibe siphangela i-4 hours siyophangela i-8 hours. Siyabona ke apha ukuba samkela i-54 rand, ngoku samkela i-108 rand. Ngoko ke icacile ukuba olo tshintsho ngu-108 rand minus 54 rand, kuba imali yethu yenyukile ngoku. Ngoku lo 108 minus 54 usichazela ukuba imali yethu inyuke kangakanani na. U-8 minus 4 yena ke usichazela ukuba iiyure esiziphangelayo zinyuke kangaphi zona. Loo nto ke isinike u-54 over 4. Lo 54 over 4 uyasibonisa ukuba njengoba iiyure esiziphangeleyo zinyuke ngo-4, imali esiyamkeleyo yona inyuke ngo-54. Masikhe senze lula ke lo 54 over 4. Sizokwenza ke ngolohlulo olude, i-long division. Siqale sizibuze ke ukuba u-4 ungena kangaphi ku-5, ungena kanye, u-1 aphindaphindwe ngo-4 ngu-4, u-5 xa ethabathe u-4 kushiyeke u-1, sehlise ke u-4 sishiyeke no-14. U-4 engene ku-14 kangaphi? Kathathu. Siphindaphinde u-4 ngo-3 sifumane u-12, sithabathe u-12 ku-14, loo nto ke isinike u-2, sehlise ke laa 0 upha ngaphezulu. U-4 ungena kangaphi ku-20? Ungena kayi-5. U-5 xa iphindaphindwe ngu-4 abe ngu-20 ke naye, sithabathe loo 20 ku-20 sishiyeke no-0. Uqaphele ke ukuba yi-decimal la 54.00. Loo nto ke ithetha ukuba u-54 xa simohlule kayi-4 sifumana u-13.5. Kodwa ke kuba besithetha ngemali ngaphezulu, sithetha ngeeyure ngezantsi, kwinani ngezantsi, sizothi 13 rand 50 ngeyure. Ngamanye amazwi 13 rand 50 per hour. Loo nto ke iyawuphendula umbuzo wethu kuba islope sithetha ukuthini kule imeko. Sithetha ukuba ziyure, yimali esiyifumanayo ngeyure esiyisebenzayo. Ngamanye amazwi i-hourly wage. Kulo umzekelo ke bekunganyanzelekanga ncam ukuba side sisibale ngale ndlela sisibale ngayo islope, kuba besinovele sithathe la 54 rand simohlule ngo-4, loo nto isinike la 13 rand 50. Okanye sithathe la 108 simohlule ngala 8, naye ke asinike kwala R13.50. Kodwa ke kuba besifuna ubona ukuba islope sisebenza njani nokuba singasebenzisa njani kubomi esiphilayo imihla ngemihla, ndiyathemba ukuba noko ikhona into esiyifundileyo apha.